Daithíonn sin le chameleon life agus bei sésin ar fáil ag an féile ceol body and soul ar an sathairn ar an staite Wanderlust. Inis tú get a bug faoin féile ceol seo body and soul? Thusnig body and soul mar áit beag san picnic electronic agus bhí sé an spás a bhí an holistic nó spiritual rudaí, bhí massage agus hot tubs agus gacrad mar sin ach chuig sé ó bór cosú leis an picnic electronic agus an sin timpeall ceapan go raibh sé chuig bliain ó hin bhí an smíanamh chun a dul ina éonar I mí Meitheamh. Tá an ceol beagáín difriúil ná na féile eile is tócha bín sé níos mó faoin talamh agus bín banna ceol speisialta gach bhliain an bhliain seo bheidh sé leftfield is tócha go bhfuil an band is mó a cumála sin tá Super Furry Animals ar an sathairn agus goat tá lán daoine ag dul chun an banna ceol sin eáil ar an sathairn agus cumála sin tá a lán banna ceol ó bailile clia nó ó éireann freisin cosúla shit robot agus tá shit robot ó Balbriggan ach tá sé ina cónaí I Berlin inis ach tá sé anamór tá sé signed leis an DFA label in New York agus tá sé anamór haar lár ach tá sé ó Balbriggan agus bheidh sé sin ar an Midnight Circus tent ar an sathairn freisin agus seo é rion ó shit robot agus an anam ar ná we got a love featuring reggae what ar an Aránaí agus seo é track anamór a bhfuil san na dance floors timpeall air in na stoke. Shit robot an sin le We Got the Love agus bei sésin ar fáil ar an staite Midnight Circus ar an sathairn. H'Aoife céir eile tar siúl ar an sathairn? Well, tá golóir, tá a lán státe ach cumála sin tá tents freisin agus tá bar ceol tá a lán bia agus tá comedy agus tá rudí holistic freisin cosúla massage tá is agam tá yoga ar siúl ar an státe Wanderlust ag tús an lá ar an sathairn agus is Colleen is anam dó ag Carla Kelly I dhéanann si yoga le house music so is DJ a cumála sin is yoga múntóir yoga é freisin so tá si chun rudí mar sinna dhéanamh sin é an rud speisialta faoi body and soul tá sé beag ach tá sé gaiirí anna mór inis tá níos mó daoine ag dul inis agus tá sé níos mó a bhfad níos mó státe agus rudí mar sin ach sin é an rud speisialta a cumála sin tá lán ceol agus tá lán ceol ó an cantar seo freisin golóir daoine a bhí in NearFM hana tá Cormac a ggéanamh AV set ar an absolute bar tá Deadbots ag seanam tá banna ceol tá Ashley Beadle is DJ ó an UK agus is ionach é tá lán carnéní amach so tá lán daoine ón cantar seo ar fodantír agus thar lár freisin agus thosníonn sé ar an ine go mbeall agus tá lán rudí ar siúl ar ihe ine agus tá den ar an sathairn tá bhí mí rá tá lán rudí ar siúl a lán DJs a lán rudí tá panty a ggéanamh rud san Vodafone stage le This Is Pop Day Baby agus rudí mar sin agus is féile campála tá sé fós féile beag so tá an camping an bhá in á éire an cuid is mód na daoine bín si de campáil agus an bhfuil ceart agam nuair a dearm ghfuil an mór an álín agus rudí jazz an cin tugann sé ardan do gaoine rudí a thógáil agus a chur se tá lán art agus craft is féad le ceannach rudí mar sin is a gom daoine gur dhéanann siad AD agus knitwear agus rudí mar sin agus beag siad ag oberrán agus tócha san ihe den bheith siad in ann pártaí le na daoine gach céin eile se so ag tá bí anías ann I bailí an soul tá sé sin go léir ag dul ar siúl ar an sathairn ach ar an
Downach tá left field rivé sin Nightmare on Wax agus tá sé sin DJ Ease ó Nightmare on Wax bhí buinte go le Warp Records. Ní minic go bheith Nightmare on Wax ag sena mé ar an freisin. Comála sin tá DJ Ease ó Nightmare on Wax chun DJ set a dhéanamh san Absolute Art Bar ar an Downach freisin. Right. So tá Nightmare on Wax a gom an seo, so beidir go bheith sibh an ann éisteach lo. So Nightmares on Wax an sin agus beit siad sin ar fáil an Body and Soul main stage ag a 10:00 rih le field. So yeah, bheith sin go má. Agus Aoife inis tú beit tú féin ag sinneam ag an féile seo. Tá gnó lomsa le Radio Shack agus tá Radio Shack grúpa DJs ó baile á clia an chuid is módún ceapam agus bín mí goléir ag senam san cahar ach tá mí goléir ag senam san cahar beidir feitheamh lín nu rudí mar sin, so bhí sé tent ach an bhlín seo tá sé le haid lá amháin agus tá sé an Reckless and Love stage san cuilte ceart in the forest mar tá forest ionach le Body and Soul. Tá like galore Northern Soul DJs chun thosaigh an lá comála cúpla reggae DJs an sin ag 2:00 beag Mark Kelly ar siúl agus is 6 soul DJ beag mise ar taréis sé sin timpeall beidir go bheith beag na alms beagáín 6 loose, you know, ach beag mise chun uirléig de R&B aanamh hip-hop agus ruí mar sin agus an sin tá mé chun a thóg sús go dtí house agus beag mé ar siúla gá uair is tóca. Ach taréis sé sin beag mí de géanamh an 2:00 go dtí 2:00 agus beag mé le Tony Walsh agus tá sé sin tá mé féin agus Tony ag DJing le chéile ó timp fethe trí bhlín, so bheith mína chun an ihe sin aríicnú agus tá ceapam go bhfuil sé sin an rud Dernach a bheith oscailt freisin, so bheith sé sa féile ar fád le haig an féile ar fád, so bheith crack mór a gin ach bhín tíma ar an nuair bhín sé críicnathe mar caiig siad é aríicnú ag go 2:00 sin é mar a ggur na daoine timpeall na daoine a bhfuil in na cónaí san ceantar sin agus comála sin tá daoine ina cónaí san Caisleán, so sin é an fá ach beag sé an bhá tá lán DJs eile ar siúl freisin le tá Wonderlust tá Stevie G ó Kirkic san Wonderlust tá Tiga a ggéanamh rud ag an live san Midnight Circus. Tá lán rudí ar siúl ri an lá agus san ihe, so bheith sé deire seachtain an bhá. Ítach ar fád agus cáhfuil sé ar siúla? Ballinloch Castle sin é agus tá sé i Westmead agus níl aon ticket 80. Bhí 6 early bird is tóca taréis an nullag agus níl siad róhéir in áíire ach just imíonn siad anna topic, so béidir an bhlíonn seún beag san McDaoine dul muna raibh se bhein is ionach an féile é, you know, so agus comála sin tá an Downach go bhórmhór a ggur daoine le fáistí tá áta gur tá 6 playground down tá sé 6 an Family Day ar an Downach agus tá géadí special a ggur é sin. Aoife buin ansalt as an féile ag an deir seachtain agus gur 1,000 maithigad. Gur mágad.